Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, cónibar, 1 tarík Jun 2024. Accá, hóboror surhí. Rohingyar Freedom Fighter ARSA r aros, koum ettefak ói nizor hók wafes loibar mukabela. Amerika, Pakistan, OIC r boitók Rohingyar mabela hól goríbar. Cainar hókumotor elan, VPN estemal goríyar ziyólor hókum. UN or cífor boitók, Bangladecór hókumotor Arkan State Rohingyar perecani. Amerikanar furan president Donald Trumpor uore moddimar ziyólor hókumor faisala. UNHCR, UN or nomaindar boitók, Bormar mabela Rohingyare modot goríbar. Mog bagi dhaiyot toiyari, Rohingyare ziyólor maincóre modot gorí duniyar muúntu safai dibar kucíc. Myanmar Arkan State or bútore Rohingyar Freedom Fighter ARSA de Bormar zalem hókumote de héndilla Bormar Mog bagi dhai ókkol loi Arkanor bútore beca beci zaga ókkolor modde ehón lorai de héndilla mukabela ókkol soledde yíanor fúañti yíana Rohingyar Freedom Fighter hamor modde beca beci zita tákileyó ar saitor torfóttu nizor koumor goddar ókkol loiyó mukabela gorá foredde yíanor fúañti yíana mumikká Rohingyar Freedom Fighter nizor Arkanor zobinor modde hók edde azadi cántire wafes faibolla buli zalem hókumotor dhai ókkol loi mukabela gorí hámica zaibo de yíanor fúañti yíana dec bidecót asé de Rohingyar dhai torfóttun duar edde, modot edde, ar koum beggín ettefak óiyenan nizor Arkanor zobinor hókolla buli mukabela de abas tuli zaibolla buli Rohingyar Freedom Fighter ARSA r Commander in Chief or torfóttun aros goijjé de yíanor fúañti yíana nizor koumor hók faibolla buli beggín ettefak óiyenan koumor bútore naforot de hínsa de uttor doin forók nogorí mili ham gorí zaibolla yó aros goijjé. Yían óiye de Freedom Fighter ARSA report. Pakistan Prime Minister Sharifor hókumotor UN or ambassador Mister Ikram de Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Minister Doctor Hasan loiyana Organization of Islamic Cooperation, OIC r boitókot mocora goijjé de íbar modde Myanmar Arkan State or bútore Rohingyar halotor uore beca beci perecani de mumikká Rohingyar mabelare hól goríbolla de modot gorí zaibo buliyó Pakistanor UN or ambassador torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yíana OIC r Assistant Secretary General Humanitarian Cultural Social Affair Ambassador Mister Tariq Ali de Amerikar hókumotor Deputy Assistant Secretary Bureau South Central Asian Affair Missus Arfin Akhtar loiyó mocora goijjé de íbat Rohingya minority r uore Arkan State or bútore soledde zulumor uore de Rohingyare modot goríbolla buli OIC de Amerika de Pakistan de Bangladecor hókumotor torfóttun modot gorí zaibar asé buliyó hoiyé. Yían óiye de OIC report. Caina de Myanmaror border side or modde duni decor manúic ókkol táke de hítara bekanuni ham ókkol gorédde yíanor fúañti yíana héndilla baár decor website ókkol VPN or zoriya estemal goríyana solar ar sar video ókkol héndilla beca beci ceyar ókkol oinno mikká foóñsai dedde mabela yían loiyana héndilla VPN hóde íba Cainar modde bekanuni buli hoi hókumotor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yíana Cainar bútore de Bormar side or modde héndilla VPN estemal gorédde hókumotor torfóttun lot fadde óile hítare Cainar thiañ 10,000, Bormar thiañ 100 lakor uore foijjonto zorimana maribó de híanor fúañti yíana 10 bosóror uore foijjonto, 3 bosóror uore foijjonto ziyólor hókum gorí fare buliyó Cainar President Jinping or hókumotor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yíana VPN or zoriya héndilla beca beci hóraf video de hóraf ham ókkol de hókumotor muhálek de héndilla mabela ókkol loi beca beci taallukot táke de híanor fúañti yíana VPN hóde íba Bormar modde yó héndilla Facebook estemal gorédde héndilla hókumote lot fadde óile kanunir torof action loit fare buliyó hoiyé. Yián óiye de China report. UN or Chief Secretary General Mister Antonio Guterres e de Bangladec hókumotor Foreign Minister Doctor Hasan loi mocuwara goijjé de ibát Bormar hókumotor genocide hái 10 lakor uore foijjonto Bangladecot insaniyot hísafe zaga diyé de héndilla Rohingyar mabelar uore modot gorí aiyé de yíanot Bangladecor hókumotore UN or chief or torfóttun beca beci cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañti Bangladecor hókumotore yó muúmikká hínor mabela loi award ókkol di zait fare buli yó UN or chief or torfóttun hoiyé de híyanor fúañti. Ehón Arakan State or bútore Rohingyar halot din bodin hóraf ói aiyé de yíanor uore ferecani de héndilla Bangladecot asé de Rohingya ókkolore keéngorí cántir torof hefazoti entezam de decóitta hók loiyóna wafes Borma di faribó yíanor uore mocuwara goijjé de yíanor fúañti Arakan State or bútore asé de Rohingyar uore soler de zulumore bon goríballa de Bangladecot de UN loiyóna mocuwara gorí Rohingyar mabelare hól goríballa toiyarit loibó buli yó UN or chief or torfóttun hoiyé. Yían óiye de UN report. Americanor hókumotor furan President Donald Trump or uore héndilla porn star Missus Daniel loiyóna negative hamor uore totaluk goijjé de mabela loiyóna moddima kúli thiañ foicá loi bon gorí muk rakíle yó ehónor thaimor modé adalotor modé mabela yíanore fáisala goijjé de íbar modé Americanor hókumotor adalotor zimmadar 12 zon miliyóna Donald Trump or uore hosúri asé buli hoi elan goijjé de yíanot Donald Trump e mabela híyanore inkar goríle yó foóila bare cúrur modé Americanor modé president or uore hosúr bon diyé de héndilla enzam híbar uore boni ailé yó Americanor modé Joe Biden e de President Donald Trump loiyóna búthor modé híssa loilé yó Donald Trump beca beci búthor modé zaga ókkol ziti farilé yó muúmikká híbar uore 30 cánor uore foijjonto moddima loi mabela kúille de íbar modé hosúri lot faiyé de híyan loiyóna muúmikká Donald Trump 4 bosóror uore foijjonto ziyól za de héndilla mabela de híyanor fúañti aiyé de June or 11 taríkor modé Donald Trump or uore ki sáza ó yían fáisala fúnaibor asé buli yó Americanor torfóttun elan goijjé. Yían óiye de US report. Myanmar UN or nomainda Missus Bishop e de Americanor UN or ambassador Missus Thomas or torfóttun UN Security Council or modé boithókot mocuwara goijjé de ibát Myanmar Arakan State Butidong ot de héndilla beca beci cóor ókkolor modé Rohingyar uore soler de zulumore bon goríballa de decóittare hefazot loiyóna modot goríballa buli UN or nomainda de Americanor hókumotor UN or ambassador or torfóttun Bormar military council ot de hátiyar dóijjore dhaiyé ókkolore mozbut torika loiyóna aros goijjé de híyanor fúañti UNHCR or zimmadar Mister Filippo Grandi r torfóttu yó Arakan State lóti cúru gorí Myanmar agagura decóitta de gura fuaindor uore larái zoriya soler de zulumore bon goríballa de decóittare hefazot loiballa de international de ASEAN de héndilla UN loi miliyóna Arakan State de Myanmaror bútore soler de zulumore bon gorí cántir torof boni aibólla de muúmikká fozzat no bonibólla de insaniyotor háiddo modot foóñsaibólla buli UN or chief or torfóttun aros goijjé de híyanor fúañti Arakan State or bútore Rohingyar uore soler de zulumor uore yó beca beci ferecani zahár goijjé. Héndilla ehónor thaimor modé Myanmar, Gaza, Sudan, Ukraine, Syria r modé yó beca beci larái ókkol solonor zoriya decóittar honó hefazot nái buli yó UN or boithókor modé hoiyé. Yían óiye de UNHCR report. Myanmar Arakan State Butidong cóoror ziyólor bútore bon accíl de héndilla siyasi hodi de Rohingya lóti cúru gorí 105 foijjonto decóitta ziyólor manúic Mog bagi dhai e torfóttun basai loi faijjé buli yó Mog bagi dhaiyor hotá hoiya zimmadar Kaintuga de military chief Than Min Naing or torfóttun aziya elan goijjé. Héndilla Rohingya ókkolore yó ziyólottún nelai de héndilla manúic ókkolore video nelai diyé de yíanor fúañti Muúmikká héndilla Rohingya ókkolóre Arkanor bútore modot de hefazoti entezam loi gorí aiyér buli hoi Mog bagi dhaáiye duniyaire becá-becí dahá de yíanor fúañti yó ná. Héndilla bútujja Rohingya ókkolóre yó becá-becí mari félaiye de mabola híanoré duniyair muúntu sáfai diyó ná Rohingyare modot gorír buli hoi duniyare zanailé yó héndilla Arkan State-or bútottin Arkanor bútore Mog dhaáiye hon torika loi zulum ókkol Rohingyar uore goijjé ar hodún manúic mari félaiye yían Rohingyaye hoi no fare de héndilla becá-becí riport ókkol asé buli hoi Arkanor bútottin zanaiyé de yíanor fúañti yó ná. Ehónor thaimor modé Mog bagi dhaáiye Rohingya ókkolóre ziyólottún basai loiyó ná modot gorí zar buli hoi duniyare dahá de héndilla becá-becí asé. Yían óiye de e riport. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.